This is a song, a simple This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake Nos ta para aki nan e área kaminda aki ta e graf kaminda a dera Felipus Lodovicus Brion ku Felipus Lodovicus Brion a muri 27 di sèptèmber diesocho binti uno anto ku despues di un misa solèm el a ser derá den kaminda ta ta biba den Rozentak akinan ta kaminda su restonan ta ta. Presidente Guzman Blanco akuerdo di e famianan pa saka e restonan e dia diesshete di sèptèmber diesocho ochenta i un, sesenta aña despues ku el a muri a saka e restonan akinan pero no ta asina mas a saka e restonan akinan el a bai den un seremonia masha bunita mes deskribí pa señor Way Hoyer. Anto ta importante ku e informashon akinan nos keda rekord'é. Si nos tira un bista rondó dje área akinan promé ku nos entra den detayes kon interior, bo ta mira ku ta un área kompletamente deskuidá. Akinan tin portanan kibrá, e vegetashon ya moribundo. E úniko kos ku ta na drechi ta e palu di wayakaki ku mester wòrdu kòrtá i di trim. Tin masha hopi abeha den e área akinan. Pero esaki ta un punto ku ta konektá nos ku dos kos masha klave mes ku ta e kunuku di Blenheim ku e kunuku di Rozentak. E Rozentak tabata ta propiedat di famia Brion. Einan Brion a muri blo bashí pasobra su rikesa el a gast'el den e guera di e lucha pa independencia di Gran Colombia y mas importante tambe ta cu e hunto cu Simon Bolivar finalmente el a haña for di e casnan na Inglatera el a haña fianzanan grandi casi na balor di un punto ocho miyon cu finalmente el a muri cu un debe masha grandi mes pero tambe fuera dje debe kinanan el a muri tambe blobashi e ta tin tuberculosis nos sabi mayoria di e E luchadornan aki debí na e forma vigoroso ku nan a hiba e lucha pasando den tur tipo di tempestat, tantu den infierno, den winter, den kayente, den klimanan ku ta bai kambiando, a sufri di tuberkulosis i a muri di tuberkulosis na edatnan relativamente yòn. Otro punto importante ta den e área kinan ku e no ta asesibel mas, porta ta será, nos sabi ku dia Willem Alexander, Rei Willem Alexander, Su Mahestad Willem Alexander a bin Kòrsou a kore basha un tiki asfalt, drecha un tiki, tira un fèrf riba e kòkinan keda akinan. Mi no ta kulpando niun hende, echo ta asi ku ta di importansha pa nos komo nashon mustra mes atenshon ku Venezuela a mustra di esaki pasobra Nos sabi ku e restonan a wòrdu transportá via di barku, un barku aleman, pa La Guaira pa despues e bai den e iglesia ku a wòrdu restorá i formá den e Panteon Nashonal, kaminda tambe próksimamente tin intenshon pa saka e restonan di Piar tambe pa hib'el e Panteon Nashonal pasobra finalmente ta realisá e ròl asina klave ku Piar a hunga. Ora pa nos mustra un tiki honor na e dos luchadónan héroenan aki tambe, Anto pa huntu ku Tula posishoná nan na UNESCO òf rònt mundu komo nos heroenan nashonal ku ta meresé un posishon den historia mundial. Ta ora pa nos kuminsá pensa den forma mas dinámiko manera e hóbennan ta pensa pa hasi nan historia, pasobra tambe ta parti di nan historia, asesibel na nan pa nan por wòrdu inspirá pa e loke a forma hendenan komo personanan klave ku a hiba lucha asina grandi pa nan tambe den realisashon di nan karera den e bida kòrtiku aki, nan tambe por hasi hazañanan mes grandi ku nan. Te akinan, Tico Vos huntu ku Curaçao Multimedia Production, Manchi tras di kamera, Henky bulando e drone pa nos haña par di bon shot. Bon bini, bon bini un bia mas, un siman nobo a habri, awe ta 9 di november. Enton nos ta kuminsá ku un toke pa para ketu na nos héroenan, hende, yunan di tera ku un ròl masha klave mes, yunan baliente. Anto den nos kòmbersashon ku nos ta bai tin ku e diferente lidernan di e partido polítikonan, nos ta purba di kapta nan vishon, kon nan ta visualisá e trabou ku nan ta bai hasi, anto finalmente empoderando nos yunan di tera a traves di nan programa di gobernashon, nan puntonan ku nan ta bai enfatisá pa nos ta hendenan ku ta impreshoná awor, pero laga simianan fuerte pa futuro tambe. Mi ta kuminsá yama bon bini mes ora na Osvaldo Dosaides. Osvaldo, danki ku bo ta kompañá mi awe. Felis dia, felis dia a Tico, felis dia na e audiencia, naturalmente, cu ta sintonizando nos den momentonan aki. Tambe felis dia na e invitado djawe cu ta señora Moses, no? Dòkter Moses, cu lo ta hunto den e panel aki. Di antemano mi tin cu bisa Tico cu awe nos no lo bay hopi largo, ora cu awe tin un rueda di prensa masha importante. Rueda di prensa, e pregunta ta con importante? I kiko lo sali afó? Kiko, ki, ki ekskusa ami ta pone riba ta bin kuné? Despues ku promé ku tur e kosnan aki a pasa, protesta di pueblo, a bin un show, a bai e bounan tremendo, bunita, nos hende ta bai haña kiko nèchi, anto despues a kambia a shen grado, na mi pareser pues. I ta bon pa e kos aki. Nos ta bin bek nan, pero ku e introdukshon aki, mi sa ku abo tambe ta un di e personanan ku ta para asina fuerte pa nos pone atenshon na nos héroe. Ora bo wak esaki, anto bo mira e kontraste kon Venezuela ta deal ku su héroe nashonal, su Avenida de los Próceres, su área di próceres, pero tambe su Panteon Nashonal. Ta un bèrgwensa tok. No, mi ta kere, Tico, bo a habri e programa awe di un forma masha emocional, mi ta kere, cu a touch na mi parecer hopi hende. Y mi ta kere cu a laga nan para ketu un rato. Dicon? Y no rabia locual mi ta bisa, pasobra hopi bia mi ta bisa locual mi ta pensa. Ya, mi sa cu hopi hende lo no ta di acuerdo, tin hopi hende cu si lo ta di acuerdo. Pero ya, bo por ta di acuerdo 100% cu no hende nunca. Esey ta un feit. Y nos, y nos foral aki di prensa tin cu biba cune. Pero mi ta kere nos héroe nacional a manera Luis Brion, Piar, y mi, mi no sa si tin otro, mi ta kere nos ta, nan ta hañando un masha tiki, masha tiki atencion for anto compara, compara cu otro héroe nacional cu ta Tula. Laga nos bisa pues, mi ta kere ku lokual nan ta hasiendo pa Tula ta tremendo, pasobra el a meresé, el a meresé. El a, el a duna su bida pa un kausa. Ounke nos tin ku biba ku e realidat ku Tula no a nase aki, pero ya, el a bin aki kontra su boluntat. Nos tin ku bisa tambe tur e otronan tambe kontra nan, kontra di nan boluntat pasobra si un hende saka bo for di si for di bo pais kaminda bo a nase kontra di bo boluntat, ya ta un delito caba, ta un delito cruel tambe. Osea pues y nan a wordo obliga di subi un barco, maltrata nan, anto trece nan aki. El, el a, el a ña aki nan y el a lucha pa su, pa su pensamento cu e ta tin. E, e, el a nace un homber liber, el a nace den un pais liber y e kier a biba den un pais liber y de repente e cu hopi compatriota haña nan den e sclavitud cruel cu ta tin e tempo ey. Pero y nos ta dunando e atencion manera mester ta. Pero kiobo di otronan? Mi ta kere otronan tambe. Wak, mi ta kere tur héroe nacional tin cu mester worde trata riba e mesun nivel. Riba e mesun nivel Venezuela ta duna nan e honor, oral e gobierno di e fe tempo cu Chavez a cuminsa cambia henter e pais di Venezuela te cu awor aki cu Maduro t'ey, nan ta dunando atencion na e heroenan nacional, avenidanan, edificionan y hopi cos cu ta carga nan nomber pues, e Panteon Nacional cu ta un cos, cos sagrado mi ta kere, ehempel aki. Sí, un kos sagrado. I mi ta kere ku si tin idea di trasladá e restonan di esnan ku a lucha tambe pa independensia di no no Venezuela so, sino di henter Amerika, mi ta kere nan tambe meresé un puesto i nos tin hende djaki, nan se aki, ku a duna nan bida, a duna nan fortuna tambe. Manera manera bisa awor ta ku el a muri blo bashi, pero el a duna su bida pa un ideal, pa un ideal. Anto si nan tin idea di traslad'é pa e e Panteon Nacional mi ta kere ta un e mihor idea ku por tin. Mesora nos ta ban pa un persona kuminsá den tur e seremonianan aki nos ta topa ku señora Dòkter Marilyn Moses. Señora Moses, promé bo sa vishon anto kon importante kreashon di nos mes héroe nobonan ta basá riba e inspirashon dje héroenan ku nos konosé ku a hasi hopi kos grandi ku tin bia nos ta pasa por alto. Nos vishon ta Felis dia. Felis dia. Tambe na señor Duzaires i tur esnan ku ta sigui nos. Nos vishon ta famianan stabil den ambiente di pas, harmonia i prosperidat. Nos no a kambia nos vishon. Dikon? Ta loke ku tin ku bini rondó di dje ta kambia, e mishonnan ta kambia, kon bo ta hasi yega na e resultado. Pero e resultado ta keda meskos. Imaginá bo nos den un pais kaminda nos famianan ta stabil, kaminda nos ta nos tin pas, pasobra esei mi ta kere hopi hende ta anhelá e dianan ki trankilidat, pa bo sende bo radio meinta, skucha kiko gobièrnu ta konstruyendo, kiko gobièrnu ta bezig kuné, proyektonan, en bes di skucha pleitamentu tur dia, ku ta un polushon pa bo espíritu. Imaginá bo den e ambiente di pas ei trankilidat, ku bo ta sali bai bo kas traha pa bo ta den prosperidat. Anto ere nos pais ta trankil. Nos pais ta den prosperidat. P'esei, pues si ora nos bai wak e parti di héroenan, tur ta forma parti di e, laga nos yama e promé piedra ku a wòrdu poné na e nashon aki. Anto nos ta subi kada un di nos riba e piedra, bai mas haltu, bai mas haltu, pero Si nos ta kitando piedra for di for di bou di nos pia, anto yora kada bes bo tin ku konstruí atrobe piedra pa bo para riba dje. E ta di suma importansia pa bo dignidat, sa ken bo ta, anto tambe sa balor di bo nashon, di bo pais. E ta muchu, hopi mas importante ku sinta wak otronan. Naturalmente nos ta respetá otronan tambe den nan dignidat, pero nos mester kuminsá na respetá nos mes promé, anto pa pueblo internashonal respetá nos. Na momento ku hende bin e pais aki, ora bo bai kualke pais, promé kos ku bo ta hasi ta bo ta wak, bon, laga mi wak un tiki historia di e pais aki, laga mi habri un korant, esun di mas lié, aksesibel. Si bo ta mira den e korant, ey, nan ta bezig ku un konstrukshon, trahando un kos bunita i e bandanan ku vishon pa trese trabou, krea trabou, mas entrada, tòg halsa e pais su nivel. Ta duna bo un, un pensamentu ku e pais aki ta trahando na su, laga bisa, na su progreso. Si bo skucha radio, anto bo ta tende Pleitamentu so, bo ta puntra bo mes, bon, pleitamentu nunka no a guia na nada bon. Un diskushon sano si, pero pleitamentu no. Pleitamentu mayoria bia ta destruktivo. Anto, bo ta puntra kiko nan ta bezig kuné. Ora nos ta kuminsá halsa nos héroenan, anto en bèrdat, Manuel Piar un di nan ku a bringa kontra di inglesnan, anto mientras e hulandesnan mes a laga a bende nos kaba, nan a pensa ku nos a pèrdè bataya aki kaba, pero tòg un Manuel Piar ku a sali bringa pa nos, anto e ora ei bo tin ku realisá ku ta netamente pa motibu dje bataya ei, no esei so, pero entre otro, ku nos ta pará akinan awe. Anto nos no por trata nos historia di un forma despachá ku bo no ta atendé kuné. No, e historia ei a stipulá dikon ami ta pará akinan awe, anto a base di esei ku e dignidat, e siguransa ei mi por traha na mi futuro. Esei ami ta kere ku ta hopi importante. Interesante ta tambe e hecho, señora, cu djabièrnè den un programa hunto cu Oswaldo Dulzaido pa bisa nos tin, ami semper ta bisa ora mi studia no, ami ta de last rede pa bo studia hunto cu mi. Paso si bo kere ta shete bo ta bay aña, bo por bay studia cu mi. Paso si bo bay pa dies, si kico ta pasa bo tin nuebe. Pero bo por bay pa shete, paso kico pasa bo ta seis of sinku. Nos tin di siña bai pa ekselensia. Korekto. Na mi definition riba esei. Dikon? Perfeksionismo òf ta ta e Pasobra nos ta faya, pero si bo alkansá e máksimo esei ta nifiká ku bo ta perfekto, pero ku bo ta riba e máksimo di produktividat ku bo por alkansá i por sigui alkansá. Sigur sigur, e lema ku nos tin ta ban pa ekselensia. Anto dikon? Si nos wak último añanan kiko ta sosodé, hopi biaha Nos ta bai pa un mediocrecia, basta un otro hende e pide fe dje caba. Ti men di, mi ta kue simplemente un proyecto tin cu bini, e tin cu bai destaho publico. Dicon? E meta di destaho publico ta pa nos haña e mihó calidad pa e mihó prijs. Esey ta e meta di destaho publico. Awor, Si bo ta kue tòg, tur hende pone huntu, pero ya bo kandidato, bo sa kaba, ta den e grupo ei, anto bo ta sak'é tòg, anto yora e destaho públiko no ta yega e meta pa kiko a bini kuné. Pasobra ta nifiká ku bo ta tira santu den pueblo di den wowo di pueblo, bo ta saka tòg bo kandidato, anto bo ta sigui bai pasobra e ta haña un un suma ku bo tambe ta haña benefisio fo'i dje. Ami di papia flat manera ta, pasobra esei ta loke ta sosodiendo último añanan. Hopi hende no ta ni partisipá na e destaho públiko pasobra no ta kere den dje. Anto si nos bini ku mas transparensia, anto e ora ei bo bisa e ta funshoná. Pasobra ora ta habri envelòp tur hende ei, Um, ke men di, bo ta benta bo envelop bira bai, enton nan ta manda bisa bo ba sali of bo no a sali. Dus ei no ta transparencia. Pero, um, loke ku nos ke bisa ku excelencia, kada kos ku bo construi awe, mester ta conforme konosementu di awe, kiko ta mas mihó, kiko ta mas mihó pa, laga nos bisa, pa e duradero ke ta, bunitesa tambe, atractividad, anto e prijs ku bo ta paga. Nos no por paga menos pa haña un kos ku bo tin ku basha abou despues di dos dia, tres dia, òf laga nos bisa, despues un aña, dos aña mes. Ehèmpelnan ku mi por menshoná, nos tin un gemaal na Hato. E gemaal ei na Hato pa um, atendé ku e awa shushi ku tur eseinan, nunka e no funshoná for kuminsamentu. Pasobra e mashin ku nan mester a bin kuné ideanan no tabata funshoná, pero a paga un hende sí. A paga un hende, anto nunka e mashin, nan no sa komprendé e mashin ta tin un fabriksfout. Ora nos a puntra den un reunion, ta un par di aña pasá, Ken tin ku paga e mashin? Pueblo. Ke men di ta 80 mil florin segun mi a bai einan na un mashin so ku mester a sòru pa limpia e awa shushi ku nos tin. E hende ku a haña e bidding ku a sali ganadó den destaho públiko ta pone un mashin ku no ta funshoná, anto e ora ei ta pueblo tin ku karga tur garantia. Ta asina ki e ta bai den hopi kaso. Anto kada bes ta p'esei nan ta puntra dikon nos tin problema ku likides, ta e tipo di formanan ki ku bo ta bleed gobièrnu. Ami ta yama e bleed pasobra bo ta laga e gobièrnu sangra. Anto ora mi papia di gobièrnu mi ta papia di pueblo di Kòrsou. Pasobra gobièrnu Deroche dicen. Deroche. Sí, sí. Anto um, ta di e forma ki tur kos ta bai. Pues nos ta bisa awor aki basta ku e kosnan ki, ban pa ekselencia ta nifiká tur e plaka ku gobièrnu tin, bo ta gast'ele na un forma ku e ta haña balor pa su plaka. No ku bo ta dun'é un balor inferior. E ekselencia ku bo ke bai. Pasobra hopi di nos ta na e pais aki, nos ke traha pa e pais aki. Anto, um, ami ta kòrda tempu kaminda tin hende ta asta duna un prijs inferior pa yuda e pais, pero esei no ta konta. Es mas, e amigunan tin ku duna un prijs oumentá. Anto e ora ei ta bai ku e amigu pa nan tambe haña afó, anto e ora ei nos ta haña un produkto inferior. Nos asfaltnan di kaya, Wak nan, wak nan kalidat. Wak kon frekuente nos tin ku remplasá nan. Mi n ta eksperto, pero nos tin ku wak e kosnan ei sí. Anto si e kos no ta kuadra, laga hasi investigashon riba dje pa nos drecha e kalidat di nos asfalt. Por ehèmpel. Anto esei ta konta pa tur kos. Esei ta, mi ta kere ku señora Moses tin hopi rason. Bo sa, mi ta preferá di. Bon, tin den sierto kosnan paga un tiki mas, pero mi sa ku e kalidat ta haltu. No pa mi paga un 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 bagatèl, pero i ku ya ta inkluí repartishon di sèn, anto kada dos tres luna bo tin ku hasi mesun kos. E men di atrobe bo ta haña e mesun preis, bo ta haña e mesun kalidat, pero ta asina ki ta on aan de gang. Resientemente señora mi a kaba bibi Hulanda anto bo sa bo bo ta sinti un manera di un tapijt bo ta kore. Kamindanan tantu den binnenstad, kamindanan den highwaynan, snelwegnan ta un maravilla pa bo kore. E markashon, e markashon ku akinan awor aki ya no tin kasi mas niun kaminda ku ta konfundi asta turistanan ku por poko M'a konta koki un bia na radio ku por poko ta tin un dalmentu, danki Dios, Dios a buta mami ta kere, desastroso pa motibu ku bon ta mira e liñanan, anto e turista hopi bia ta guia riba e liñanan pasobra nan no sa nan no sa manera nos e e kontinua kore sin liña i sin nada. Anto e kos aki ta bisa mi ta kere bo ta kere bo ta kohe fèrf di awa di di verf casa anto marca un liña naturalmente den un den menos cu do un of dos siman e tin cu kita awo bo tin cu bay bolbe verf awo si nos ta copia hopi cos for di Hulanda no ta dicon nos no ta puntra nan kico nos por haci pa nos por tin un marcacion duradero un asfalt duradero E tur bia mi ta bisa, señora, tin ku tin bia bo ta yega un kaminda, anto bo tin ku skohe e burakunan ku bo tin ku pasa. Paso no tin spasio. No tin espasio. Anto nan ta yena buraku, nan ta yena buraku awe, aki shete dia, ocho dia, el a bole abri. El a bole abri. Anto e inhustisia ta ku nos ta paga wegenbelasting, es desir, nan ta hòrta nos, so nos ta paga pa esei ta. Anto, den e maneho tin bia tin persepshon, anto esei mi ke papia ku señora riba dje, e persepshon di inhustisia, pasobra na Brievengat ku hopi doló, sin niun hende, pueblo a krea su shopping center, Bon Bini Supermerkado a krea parking ku posibilidatnan fantástiko pa su hendenan, Anto nos tin un pompstation di Van der Dijs ku ta pará einanan ku ta duna ainda un realse pa e áreanan. Awor ta pa malu no ta laga e pida kaminda i ta fa ta señor Van der Dijs ke hasi daño pa no drecha e pida kaminda einanan. Pasobra e pida kaminda einanan ku ta bai topa drenta 300 metro despues den Brievengat ta dos aña pasá nan a bash'é ya kaba e ta yen buraku ya kaba el a kruip. Anto mi punto ta, hende ta haña un persepshon robes ku gobièrnu ta malusá su poder pa perhudiká e pueblo, anto pa straf amigunan, enemigunan polítiko, anto ta bin huntu ku esaki mesora nos e drenta despues den e tema hopi delikado ku ta esun di covid, anto ku PCR test ku Hulanda RVM ta haña sa awor-aki ku ta tin fraude kuné. Pero tin kuestionamentu serio riba e PCR test einan ku nos ta pega na dje. Anto kon serio esaki ta? Anto kriterio nos ta usa ku un hòmber ta subi a bordo di un avion, no, ku e mesun test ku sobrá hulandesnan. Podisé su área di bibamentu ta ta Repúblika Dominikano, el a bai via Merka, el a bin Hulanda. Ta nifiká si bo ten'é den karantena, bo tin di tene tur sobrá hende den karantena, pasobra el a kontaminá nan. Lei pa un, lei pa tur, Señor a yuda. Sigur. Esei sigur sigur pasobra un problema grandi ku nos tin na Kòrsou ta e lei pa un, lei pa tur ku no ta wòrdu apliká. Anto esei ta trese desorden, esei ta trese, bo por bisa, hopi intrankilidat pasobra un pais kaminda tin hustisia ta prevalesé, bo tin trankilidat. Pasobra kere mi, m'a traha den prizòn, ora ku bo tin un hende ku a kometé un delito, e ta sinta su kastigu. Pasobra e sa ku el a kometé e fayo. E ta aksept'é, Ya, nan a gara mi. Pero, si bo tin un hende sintá ei den nan ku ta inosente, bo ta mira ku es esun ku ta sufri muchu mas tantu. Sikológikamente, nos tin kasonan kaminda nos tin hende ku a sali liber ku a haña un sierto kantidat di suma ku nos lo a bisa un miyon, dos miyon ta masha hopi sèn, No, e no ta sèn ora ku bo mente no ta salú mas. Ora bo a sali for di tur e añanan prizon, tur loke bo a pasa den in laga bisa un un eigenlijk un inhustisia ku a wòrdu hasi na bo, anto no tin sèn pa paga esei. Anto esei ta loke ku bo ta mira aki fo kaminda ami ta bisa bo flèt. Bo ta mira mi ta menshoná algu, un ehèmpel, un giro, 700 miyon ta disparsé. Niun hende no ta accountable pa e koe. Ke men di bou di supervishon di un banko sentral. Anto ami ta wak mas haltu e hierarkia, mas strikto bo tin ku ta. Mas íntegro e instituto mester ta, si bo ke papia di un pais fuerte. Anto nos ta papia fásil, si ban pa on the go, on the move ku yen kos, yen palabra, pero bo ta mira deteriorio. Anto esei ta hasi bo doló. Tur esnan ku bin Kòrsou pa traha, pa drecha e pais aki, di kurason ta sufri. Nan ta sufri pasobra nan ta mira kon por, anto kon un grupito ta para destruí e pais miéntras ku nan tine bon, lubidando unda nan ta bin biba. Pasobra nan no, nan ta bin biba den meimei di e hendenan aki ku ba kibra hasi chikitu. Ta meimei nan bo ta keda biba. Ke men di, òf bo tin ku bai den un gated community, sí. Pero asta einan bo no ta liber. Pero e tristu ta ku ni e konsenshi ni e moral no t'ei pa bisa e plaka di pueblo mi ta lag'é para, mi ta wòrdu pagá pa hasi mi trabou, mi ta hasié mihó posibel. Ku tabata un médiko ta traha na e manera ki masha dia lo bo pèrdè bo lisensia. Korekto. Pasobra bo ta komprendé ki mi ke men. Korekto. Awor di e PCR, bo ke bai over riba e PCR? Si, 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 pasobra mi, mi ke bai over riba e, no, mi ke para un rato tòg, pasobra nos ta lubidá e preshon sikológiko, no? Kòrda ku ayera un señora ta basha, el a basha e porta di e kasino abou, pasobra a hink'é den karantèna. Ke desir di, anto, un ta pasó hink'é den karantèna, e loke ta hasi doló ta, e hulandes si no ta bai karantèna, anto ta kue e yu Kòrsou si. Anto, esei ta e problema grandi. Lami bai riba esei promé. Ok. Bo ke papia Buenos Aires? Si, e kaso di ayera A bai hopi straño ku i i mi ta kere e meresé un investigashon profundo. Pasobra, wak, si si antes tabata obligá hendenan drenta den karentena den e lugánan ku gobièrnu a apuntá, esnan ku esnan ku tin derecho gobièrnu ta paga pa nan, esnan ku no tin derecho nan tin ku paga. Mi ke men di kita e rason, kita e rason ku a bisa e pareha aki Of un di nan, no, abo ta bai kas, bo por bai bo kas, anto e e kasá tin ku bai den hotel. Mi ke ben si e kos a wordo kitá, anto plus, plus pagando, ya, pasobra ya e pago ya a wordo tambe kitá, segun mi, por ta, por ta mi ta robes, e pago a wordo kitá pasobra awor e tur hende ta bai na nan kas bai pasa e karentena. Bo dikon a obligá e e e meneer Lou bai su cas anto nan a bis'é si pero e casa si tin bai hotel mi ke men di un kiko a pasa einan nan ki ordu ta tin dikon hasie siendo ke ta tin tur su papelnan na ordu ku ku mesun koko e otro un 300 hendenan ku a bin riba riba e pueblo a mustra nan tambe a mustra i tog nan di ku nan no sorry pero bosan tin ku bai karentena mester tin un kos Hopi dip su tras pa despues a yama nan bisa nan bo sa segun m'a comprende anto ta un error ta tin no a ta bon sorry pero cu e sorry no ya ba wordo perhudica caba ba wordo di hurt caba ba wordo segun mi e palabra humiya caba ofende como hende. Sí, mevrouw. Esei ta sigur, bo sa atrobe e parti di hustisia ta bin dilanti, e inhustisia ku ta wòrdu hasí. Anto esei ta ta trese hopi problemanan emoshonal kuné i ami ta kere ku nos mester kuminsá respetá otro, pasobra tur e kos ta bini na rèspèt. Bo ta respetá lei, bo ta apliká lei pa tur hende igual. E por ta bo ruman. Ama lanta den un kas kaminda mi mama ta bisa nos flat. Si bo hasi un kos, bo bai será, no verwagt ku ami ta bin bishitá bo sa. Pasobra e ora ei bo a haña loke bo meresé. Ora ku nos bin kas, si tin algu ku a sosodé riba kaya, e ta buska pa sa bèrdat. Anto tur hende ta haña e straf ku bo tin ku haña manera ba aktua. Un ta asina ku ta mi yu no bin bisa mi nada, mi yu no ta den nada, kesei. Bo sa esei bo ta mira hopi tambe. Anto einan bo ta bai haña desishon ku ora ta mi amigunan, mi famianan, mi rumannan, e ora mi no ta hasi nada, pero ora ta un otro hende, e ora sí mi ta apliká lei. Anto e mal uso di poder ku ta bin kinan tambe ta nos tin ku papia di dje pasobra no ta pasobra bo ta den un posishon pa bo disidí ken ta wòrdu wòrdu ken bo ta apliká lei p'e, bo ta disidí a base di amigu, famia, kesena. No, e hende a kometé un infrakshon, laga nos yam'é. Konsekuensia ta tal tal kos. Esei ta konta pa tur hende igual i no ta hasi distinshon ku paso bo konosé hende si òf no. Ta einan tur e problemanan ta bin. Ta einan tur e diskushonnan ta bin. Ta einan bo ta bai hasta rebelion. Exactamente. Anto awor si mi ke pa señora drenta den e asunto di PCR. Wak, tin un movimento bastante fuerte ta birando mas grandi rond mundo. Nan ta yama nan e grupo ku ta lantá, e grupo de wakkere mensen, e grupo ku no ta aseptá asina nan mas ku epidemiólogonan mundial ta disidí nan kòrta nan libertat. Ku gobièrnunan ta skonde trae lei pa kita libertat di e hende pa hasi un kantidat di kos riba yen kos ku no ta probá. Yuda mi komprondé e PCR testing ta birando kada bia mas kla, anto esun ku a traha e PCR a bisa ku bo no tin no di usa e pa e kòki paso e kòki e ta duna bo foutmelding òf un bista robes òf un área di sego. Yuda mi, ami no ta dòkter, kon mi tin di komprondé? Bon, e PCR test Te snel ku nos a komprondé, anto aki na Kòrsou no hende no a papi'é ainda. Nos a papi'é un biaha, pero ta komo si fuera por ta no ke pa e sali muchu dilanti. 30% ta vals positief. Ta nifiká ku di shen hende ku bo tèst, bo ta bai haña 30 di nan ku tin un tèst positivo ku no ta positivo, vals positief nan ta yam'é. Sí. I nan a bin e krítika tambe ku um, door ku a pronostiká ku lo tantu hende na Hulanda, tantu hende lo a muri, anto um, na pronostiká laga bisa ku ta 100 mil hende lo a muri, na final tabata 60 mil hende a muri. Tur tur e kosnan aki ta pone ku bo ta bai hiba un maneho basá riba loke ku abo ta kere ku ta korekto ku ta e PCR test ku duna bo un resultado. Korekto. Ta riba dje bo maneho ta. Anto um, einan mi ta bisa um, na Kòrsou nos nos ta basta bon pará pasobra mi sa ku tin diskushon entre polítika i e epidemiólogo, mi sa bon bon, um, pasobra e ta manehá su um, konosementu riba loke ku e ta mira. Si nos tin 1000 kaso di tèst na Kòrsou, loke ta aktual, anto nos tin dos morto, ta nifiká dos riba kada 1000 ka tèst positivo a fayesé. Relativamente hopi abou. Dikon? Nos tabata preokupá netamente pa e kamanan di intensive care ku nos tin disponibel. Na salida nos tabatin segun mi seis kama ku tabata den CMC so. Despues a aumenta e kamanan te na 24 di CHOS. Mi ta tende nan ta papia mashá di sei mas. Pero en total, pasobra bo bo tin kama so bo tin personal tambe. Entonces si mi no ta erá, e dòk e médikonan a bai bèk. No ta tur a keda. Mi no sa si nos tin sufisiente pa e 24 kama ku tin, pero ta p'esei na promé instante nos ta tin un lockdown asina severo, pasobra e ta algu ku nos no konosé, nos no sa, nos no sa kiko ta bai pasa. Pero na final nos a mira ku di e kamanan di intensive care por ta nos usa kuater pa kuater alabes, pero si ta di 24 e no ta dje tantu ei. Awor aki nos ta ripará ku nos tin un persona den intensive care, anto di cual seis ta den hospital normal CMC. Nos tin cu paga tino cu nos mester sigui cu e medidanan si di higiena, pasobra mi ta haya nos ta riba bon caminda. Un cos cu mi ta hopi contento cune ta cu tur nos hendenan tabata bou di 60 aña. Esei ta bisa hopi tambe. Aunke ku nos tin hendenan ku ta diabétiko, ku ta kore mas riesgo, hendenan ku otro malesa, pero si bo ta mas abou den edat, ke mende mas yòn, e chèns pa bo tin komplikashon ta ménos, aunke ku nos no por bisa esei 100% pasobra nos a mira na Merka ku tin hendenan di 30 i piko aña ku a dal abou muri. Pero mi ta kere tin otro komponentenan ta hunga na Merka pasobra na Merka no ta tur hende ta haña kuido médiko tampoko. La señora, wak un rato, wak un rato, bo a menshoná un punto masha klave. Ami ta amo di sifras, ami ta amo di estadísticas. E promé pregunta ku ta lanta, kon bin e grupo di 60 aña bai ariba, kaminda ami ta kai aden, anto yo no papia ku mi, sino mi ta siña nan ta dikon nos si no ta ñe. Paso nos ta subi e sistema inmunológiko haltu haltu. Si mi ta bebe 1000 miligram di di vitamina C, mi ta bebe 1000 meinta, 1000 anochi lag'é pishi sali afó. Ke desir di mi ta subi, mi ta kana tur dia. Mi ta zorg pa vitamina D ta den mi kurpa. Mi ta zorg no pa mondkapjes, pasobra wokinan e ordu di abogado na Hulanda a bisa Hulanda su gobièrnu trek e in, e ta ilegal. Anto awor gobièrnu hulandes ken ke den lei. Pero TU Delft a kapia hasi un investigashon ku ta mustra bo ta e e tapaboka di e sirujano ta esun mas mihó. Ke desir di ku naturalmente nos ta bai atras den limpiesa computer, ma ne computer, bo ta mira e koki no? Bo sa den investigashonnan ta bisa den kantor ta e área ku tin mas fekalia riba dje. Pasobra nan ta bai wc, nan ta ni laba nan man, sea ta kiko ku nan hasi. Ta nifiká nos a bai atras den hasi e konan nesesario pa biba salú. Eseinan nos a faya kuné. Anto den tur e fayamentu nos ta lubidá ku den e mangrove te ainda ora ta laba morto na El Tributo ta den e mangrove ta bashel einan pasobra te ainda ta kue sushi di barku, sushi di CMC ba bash'é den área kaminda señor a mustra kaminda tin piská na shut pasobra e sistema no ta traha. Anto nos ta ban piska, nos ta ban kome. Ker desir di nos nos nivel di seguridat no ta no ta korekto, nos ta gaña nos mes. Nos tin hopi di hasi, anto lastimamente ku nos ta traha hopi na kosmetika, loke ku bo ta wak pafó. Bo no ta traha na hopi na paden. Wak, e sistema di riolering, no? Ku nos tin, e mester wòrdu traha di nobo kompletamente. Nos, awor bo ta bi, nan ta bisa nos no tin sèn pa hasié, pero tin vários fondo ku bo por apliká na dje. E fondo di Union Europeo, mi di sigur nos ta nos ta para ku nos ta bai buska hasi uso di e fondo ei pa kuminsá ku e riolering ei promé. Pasobra no por ta ku bo ta traha yen hotel, tur yen kos, anto hospital, tur tur e shushinan ei ta bai den e awa ku abo ta bai afektá e ora ei e kadena alimentisio. Ta abo ta bai afekt'é komo hende. Anto basta hende no mira un tin problema. No, tin problema pasobra ora ke pega e ta pega mal pega anto e bira bek ta difisil. Ke meni ta akshonnan ku nos tin ku tuma. Ke meni no ta asina ku e kos ta bai di mes. Si tur gobièrnu yega kai sinta no hasié, no ta kreativo. Kon mi ta yega na sèn ora bo no tin sèn? Pasobra ora bo no tin sèn no ta nifiká ku bo tin ku sinta ketu Anto tur kos ta kla. Tin vários fondonan ku bo bai na dje. Tin otro maneranan di atendé, manera nos a bin ku e proyekto, nos a bisa nos ta hasiel un mas di un DB fom, ke men di kaminda bo ta laga e invershonista mes finansi'é, hasi mantené te aki 20 aña nos ta hañ'é bèk. Ke men di ta kosnan ku vários otro pais a apliká kaba. Un ta kos nobo, un ta nos a invent'é, Pero ta formanan kaminda si berdaderamente bo ke desaroyá bo pais, bo por hasi un apelashon riba e tipo di fondonan aki. Anto kere mi, Union Europeo sigur lo yuda bo ku esun di e riolering aki. Pasobra nos tin un koral ref úniko den mundu. Anto si nos sigui di e forma aki nos ta destruyé. Anto e ora ei ta esun úniko ku bo tin ku bo no a kuida. Señora Moses, mi tin, mi tin un pregunta. Ya ku señora ta dokter, mi ta kere bo ta pone bo mes na altura di hopi kos pa loke ta coronavirus rond mundu. I, i tin un pregunta ku mi ta hasi mi mes i ya tende mi no haña e aklarashon deseá. China, China ku a kuminsá ku e e virus aki, nan a yega te na banda di 80,000 hende ku tabata infektá. Einan e sifranan a para. Te ku awe basta tempu nos no tende nada mas di China, si el a oumentá, si el a bira pió, si el a kaba. Segun informashonnan ya ya China ta totalmente restablesí, ekonomia ta sigui normalmente, China ta bayendo dilanti. Awor tin tin dos tin dos pensamentu. Òf nan a haña un método pa kombatí e vírus i kaba kuné, I e pregunta su tras dikon mundu kompleto no ta puntra China, bon, kiko bosan a hasi ku bosan no ta saka sifrasnan segun bosan tur kos ta bayendo bon na henter e pais, ekonomia ta sigui subi i tin otro konhetura ku nan ta bisa ku dor ku nan a yega 80% òf mas di e poblashon ku a infektá totalmente di China, ya, nan a lòs laga bai 80 of 80 y pico por ciento ta cana cu e virus, pero ya, el a, el a bira awor aki parti, parti di bida di China. Esun cu cuida, cuida, esun cu fayece, fayece. Ki, ki, ki conjetura y kico nos tin cu pensa realmente? Bo sa, mas sigui esun e desaroyo di China tambe hopi dje cerca. Y si bo wak con nan a, kico ta e maneho cu nan a hiba na momento di e foko di e brote di di como dice covid tabata hopi rigoroso e tabata hasta hopi tristu pa bo mira ta manera den temponan di guera ku nan tabata saka e hendenan ki fen nan kas bai ku nan no ta mira nan mas anto hopi mas ke esei. Awor, bo por bisa ku kisas en bèrdat bo tin un loke nan ta yama group immunity, ke men di ku en bèrdat mayoria hende a hañ'é kaba, pero esei no ta splika tur kos, pasobra kon largu bo ta keda immuun ora ku bo kabia hañ'é. Pasobra si bo wak manera un un grip ta un aña ongeveer ta kubri bo. Despues un aña atrobe bo por bolbe hañ'el. Pues anto es mas e virus tambe ta tin un tendensia di mutua ke men di ku e mutua bin bek bo ta hañ'el. Mi no sa si ta esei. Loke ku e chinesnan tabata hasi si hasi uso di e sanger di e hendenan ku a hañ'é kaba, ku bo ta usa antikuerpo, pasobra e hende ta bai produsí antikuerpo kontra di e viro. Loke ku lo bo a hasi si bai un vakuna tambe, pasobra nan ta mata e viro, duna bo e vakuna, bo ta produsí antikuerpo, bo no ta haña e malesa. Anto e ora ei, nan tabata usa e sanger ei, ora nan a bai yuda Italia, Nan a bai ku esei tambe, ku e método ei tambe, ke mende pa yuda Italia ora ku Italia tabatin su pandemia, su en la bisa epidemia einan. Pues tin varios, laga nos bisa, faktornan ku ta hunga un ròl i ta bini aserka ken diskubrí e vakuna ora ki ta bira masha riku. Anto bo ta haña e paisnan ku nan industria farmaseutiko ta bringando riba e vakuna ken ta bin kuné ken no. I esei tambe ta hunga un ròl pasobra kaminda tin vários pais ku a bisa ku nan a kura hende ku klorokin plus azitromycin. Nan no a pèrdè niun hende. Tin un dòkter di ku a nanse na Zuid Sudan. E dokter aki tin un un historia, un testimonio tremendo kaminda el a hui for Zuid Sudan kaminda e tabata den guera, nan kier a arest'é. El a yega na Zuid Afrika den un mishon, nan a yud'el, el a studia, el a bira un pulmonólogo, ke men di un dokter di pulmon. E su tratamentu tabata simplemente ora hendenan desaroyá e problema ku respirashon, e ta ta hasi un bronkoskopia, drenta den e bronkianan miéntras ku e Organisashon Mundial di Salú tabata prohibí esaki, el a hasié i loke ke tabata haña ta pròpnan duru di pus. Ke tabata hasi chupa nan saka nan afó ku un aparato. Anto e hendenan aki tabata restorá hopi lié. Pues tin un resistensia pa ku kiko ta yuda. Pasobra mi ta kere si bo no tanten ku bo no tin e kura, mirando e echo ku bo tin di haber ku bida di hende, kiko ta stroba e diferente medikonan na top, e diferente organisashonnan pa bisa tende nos no tin e kura ainda, pero te ainda Esaki a prueba di ta ainda ta yuda mas mihó den tur e kosnan te ora ku nos haña e kura. Ke men tin un lucha pisá riba e tereno ei i mientrastantu hendenan ta fayesé. Pues e tin algu di haber ku plaka, sigur. anto ku poder. Sí, anto ri, señora, mi tin e siguiente pregunta, nan ta bisa ki nan nan, a mi pone dos pregunta aki. Tra, trahamentu den sèn pasobra wak, si mi tin verkoud e tèst ei ta ta duna mi un positive, pasobra covid ta un grip. Pero hendenan aki sèn nan ta traha, laga nos sa dokter. Bon, e industria farmacéutico tur hende sa ku ta riba plaka nan ta, nan ta riba hende. Nan ta riba plaka. Dikon? Pasobra hende ke paga pa su salú. Anto, si nos wak, por ehèmpel, suku, simplemente, suku, nos sa ku e ta malu pa bo salú. A bini basta aña pasá stevia. Stevia ku ta un produkto ku tambe ta hasi bo kuminda zoet, mi 40 bia mas tantu ku suku, i e no ta karga e kaloria manera e suku rafiná. Tòg, nan ta keda pusha e stevia i no rekonosé e stevia direktamente. Ke men di, pa bo duna bo un ilustrashon. I e ilustrashon ta bai aun mas leu. E covid aki di unda el a bini? Awor ami ta gusta investigá. Anto mi ta duna bo esaki mei tur hende ku ta skucha mei pa nan bai wak. Tur aña tin un revista ku yama The Economist ta sali tur aña. Anto e ta pronostiká Kiko ta bai sosodé den e aña ei? Na 2019, The Economist a sali, Tico mi ta mand'é pa bo, el a sali ku riba e front page diferente ilustrashon kiko ta bai sosodé den e aña 2019. Entre otro bo ta haña un panda ku ta ku ta representá China, anto bo ta haña no e presidente di Merca ta wak e rabia. Esei ta mustra ku nan ta bai tin guera. Bo ta haña na um, United Kingdom tin un bulldog, Engelse bulldog para, Brexit. Ke men asina riba e plachi tabata tin diferente ilustrashon. Te abou riba e plachi tin un pangolin. Awo pangolin, si bo bai busk'ele, e ta un bestia manera E ta parse manera un dinosaurio chikitu. Anto Nuena no a comprende e interpretacion na 2019 comienzo, pero na final si, ora cu nan a bisa cu na e e mercado na Wuhan cu muy probablemente e viro aki a pasa over di e bestia cu yama un pangolin. Anto e ora ei nan a bai bek bai wak riba The Economist ku ta tin e pangolin einan. Nan ta bisa waarschijnlijk kar sigur ta esei ta pronostika kiko ta bai bin di e covid. Anto e ora e pregunta ta bin, covid ta traha si of no? Bon, laga pa kasualidat ta einan tin un un komo bisa un laboratorio kaminda nan ta atende ku tur sort di viro i entre otro e covid. Laga ta na djis den e e mesun área ei tin e merkado di bestia bibu. Laga ta einan e brote a kuminsá. Ke men di si e ta introdusí dor di hende, muy probablemente kisas un hende den den e laboratorio ei lo a sali kontaminá, no konsientemente, pero por ta. En todo kaso bai e merkado ei anto djeinan el a kuminsá plama. Dikon? Tin vários eksperto na mundu ta bisa naturalesa tin su manera di kontené su mes. Anto si ke viro aki nos no ta mira esei. Ke men di vários indikashon ku man di hende por brua hopi kos. Anto den e kaso aki bo ta puntra bo mes dikon nos no por yega na un solushon pa kaba awor aki, anto dikon e viro aki ta resistente tur kaminda? Ke men tur kaminda ke bai, un ta importá di temperatura, humides, nada, ta sigui bai. Anto nos tin e bentaha, mi tin ku bisa, pa kontestá Butico, ku nos hendenan riba 60 aña no ta move, nos ta kuida kurpa. Mi ta kòrda bon bon, Tico, kon abo di, abo no ta bai niun kaminda mas. Sí, sí. No, pasobra ama dun'é komo protesta pasobra ariba sierto momento tin un desigualdat. Ami ta homber di turismo, pero mi ta homber di pueblo. Ora bo hasi koi chamon ku pueblo, pasobra den bo konstrukshon di bo hotelnan, bo a traha muraya tene yu Kòrsou afó, pero bo ke pa nos ta dushi hende trata hende bon. Bo ke reservá kosnan di minimumloon pa nos. Bo ta haña mi mesora den e kòrner ku ta bringa. Anto mi protesta ta esaki ku ami no ta bai den e área ei pasobra mi no ta pone mi, mi ta pone un protesta pasobra bo no a definí pa mi ku bo ta tratando den forma serio. Na mi djis duna bo un ehèmpel, señora. Mi ta bai un kasino, no? Òf mi ta sigui un historia di un kasino. E hòmber ta kue dou, tira shete para. Henter anochi bati kasino 500.000 florin. Bo traha un estadístika di ku ta tira dou i no, ta nifiká kasi bo ta kere ke tin e formula pa tira dou. Ta hazar. Ta suerte ta tin. Pa suerte a descubri penicilina. Anto e negoshi di placa akinan ta usando estadistica caminda Mark Twain a bisa there are statistics and there are lie, lies. Tin hopi mentira. Paso si bo ke convence mi cu e trato ta igual, anto esey mi ta muri cune. Baha un team den mambo Kontrolá e mil hendenan ei ku no a sigui bo regla, ku medio nunka ta bai kontrolá, ta esa persona mester manda bisa nan. Anto saka afó si estadístika ta sirbi bo pa bo komprondé si hendenan ka bin fe Hulanda tabata salú si òf no, i ku no tin problema pasobra nan si ta riba otro. Anto e investigashon ei no tin. Anto nos ta tene un kantidat di hende papia kos, pero nan no ta bisando e pueblo si kuida. Ami no ta skucha mes loke e komunikado di prensa ku a hòrta e ora di di prensa nashonal den momento klave ei ke asina ta usa plaka di tur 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 e empresarionan ku no bini na remarka pa nou pa hunga un wega politiko i pasa un mensahe. Awor ami no a yuda mi ku nada pero ta mi bon te ainda pasobra ami ta sa ki mi tin di hasi. Anto mi pregunta na bo ta, nos tin hende lantá na Kòrsou ku ta informá i responsabel pa sa kiko nan mester hasi i no kiko pasobra aki den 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 korementu di outo tambe masha tempu nan ta duna bo gebodsborden no nan ta bisa bo no verbodsborden nan ta duna bo gebodsbord nan ta bisa bo no drenta aki nan ta bisa bo un direkshon so ke desir di sikologikamente bo ta Bombardiá nos hende den miedu, anto miedu no su mester pa covid, No. nos ta swak nos. No, um, bo sa, di mi mes um, posibilidad, Tico, mi ta traha, ah, mi ta traha un video un bia den tantu, si? Ti, eh, un momentico, asina, Tico, eh, manera nos a comprende, lamentablemente mi tin cu retira. Mi tin ku prepará pa e rueda di prensa i mi tin, bo mester sa, e chief ta aki, mi tin un kombersashon ku e tambe. Ya, m'a hasi te kaminda mi ta por, bo mester sa, e e yamada bin tiki lat, pero mi ta tei tòg. Feliz dia, señor Aires. Sí, señor, tambe ku bo hoor. Sí, sí. No, nos ta, nos ta manda un video rond No pa spanta hende. Semper nos a traha, nos a traha algun tres mi ta kere kon kiko pa hasi um, pa proteha bo mes. Mi ta kere ku si ami komo médiko, anto si nos wak bon, na Kòrsou nos no tin ni un médiko ku a haña e COVID, mientras tin vários di nos ta eksponé tur dia, ta pasobra nos sa ki nos tin ku hasi. Anto e ora ei e hendenan ku no ta nan trabou pa wòrdu konfrontá ku esaki kada bes, mi ta papia di no médikonan so, pero tur hende ku ta traha den sektor ku ta di kuido, ku ta eksponé tur dia, ta pasobra nan sa kon pa protehá nan mes ku no ta haña e malesa aki. Esei no ta nifiká ku bo tin miedu, pero bo mester ta si konsistente den e protekshon. Sí. Anto ta posibel pa bo pasa sin hañele. Anto hopi hende ku a hañ'é, laga nos ta honesto, ora nos a mira vários di e brotenan tabata hendenan ku no a protehá direktamente. Ora bo bai puntra nan, te men di, um, un hende ku a traha den banko, por ta ke men a traha den banko, um, e no ta wòrdu kontaminá lihe, pero pronto despues nan a kuminsá ku medidanan muchu mas strikto. Anto bo ta mira ku tin tantu hende mas ta haña infekshon. Pues tin kos ku bo por hasi tanten, anto nos hendenan tin e abilidat aki na Kòrsou pa hasier dikon. Nos ta biba den kasnan leu fe otro, danki Dios. Ora bo bisa un hende riba 60 aña pa e no bai kaminda tin aglomerashon ke eseinan, e por hasi ele pasobra e ta bin e ta puntra un hende hasi kompras p'e, anto e ta keda den su kurá, e ta kana rònt drecha su matanan, atendé ku su bestinan, e tin e ta sintié malu ku e no a sali. Pero imaginá bo na Hulanda den un flat, anto bo no por sali for dje flat henter dia. Ta algu total otro. Nos tin no solo ki bou vitamina D, manera bo a menshoná, Tico. Ki men di sali mas di dies minuut pa dia den solo bo a haña bo vitamina D. Vitamina C, bèrdat, bo tin mag di usa asta te kuater gram, nan ta bisa bo. Dikon? Pasobra vitamina C bo no ta bai haña un sobredosis di dje. Si bo usa di mas, bo ta uriné sak'é. Kla, bo no por haña sobredosis di vitamina C. Anto e naturalistanan ta bisa bo tuma un kuater gram, anto sobrá, si bo haña diaré mes bah'é un tiki mas. Ke men di bo ta bai fe kuater na tres, kaminda bo no ta haña diaré want'é einan. Pues tin tin vários i laba man regularmente ku habon, kiko nos ta mira? Nos no a mira hopi hende ku verkoud keseinan, ku grip keseinan. Nos no a mira hende ku diaré. Ta tin un tempu despues di mart, ora nos a kuminsá ku e medidanan aki, ta tin un tempu banda di yüli, na mi kese ora nan a kuminsá kansa un tiki, diaré a lanta kabes, pero pronto despues bram, el a para, pasobra tur hende a kuminsá pone atenshon trobe. Pues, Nos por evitá di haña e malesa aki si nos mantené nos medidanan di higiena, anto evitá konglomerashon. Pasobra esei, meimei di esei ta mas difísil. Si un hende ta bin, e ta papia, e no tin tapaboka, ba menshoná kaba esun sirujano, esun di sirujano ta mas mihó, pero nos ta kere e distansia, ta hopi importante, mantené e distansia, kla. Anto ku esei, wardando kon e Henter e pandemia aki ta bai desaroyá, pasobra e tin ku para un kaminda. E tin ku para un kaminda. Anto mi ta drenta den e siguiente punto pasobra señora mester bisa señora Moses a traha kos. Ker desir di Tico Vos ta traha kos boluntario ku su sèn. Javier Kratz ku Natalie ta traha kos boluntario ku su sèn. Señora Moses ta traha un programa tur djasabra boluntario ku su sèn. Señora traha tòg tres video boluntario ku su sèn. Gobièrnu no traha ningun ningun video, ta saka dos bulldog eksperto consultant bin gaña mi ke nivel, jammer ku mi no tin esi no, mi ta mustra señora kon sierto remedinan ku ami ta hañando kon mi sa ku ta pa motibu di kalor nan ta habri Plama ora m'a puntra Licky Lung e di si ta e nivel remedi generico cu e impacto cu ora mi kere ke tin di duna un forsa di shen anto ora e cuminsa kibre e ta duna un forsa di ochenta sin cuminsa e ta daña mi tratamento pero otro hende no ta haci manera mi mi ta con bebe toch otro ta bisa no el a kibra nan ta bebe ke decir di e presupuesto cu nos ta bisa cu nos ke baba so ta un tercera parti Ta kon bin nos no tin e parti di prevencion? Ta kon bin SVB no tin e natuurgeneesherennan den esaki? Ta kon bin SVB ta permiti e masagistanan of e yama nan e terminologia oficial di nan nan nobonan no drenta ku ke bin Kòrsou? Pero nan por bai traha mas barat asi serka esnan ku ta ei kaba. Tin muchu kartel na Kòrsou. Kon nos ta ban hasi yega na e hende komprondé ku e kos ku nos hendenan di ántes ta rekomendá nos tin sierto kosnan natural, ta nos ta responsabel pa kuida nos salú. I ami sa suku, ami ta sugar addict, I know it. Ke desir di mester kuida ke suku ei pasobra e peligernan ta grandi. Pero hasta sugar addict, mi bisa mi tambe ta un sugar addict of tabata. Bo por kita fe dje. Sí, ta mental. Bo por kita fe dje, bo por kita fe dje pasobra um, un ta abo como persona ta decidí ki bo ta come, ba cuminsa come, anto door ku ba cuminsa cultiva cierto bacterianan den bo tripa ku gusta e suku ei, nan ta bisa bo celeber ki abo tin ku hasi. Ke men di, si bo por transforma e bacterianan den bo tripa door di come otro, bo ta kita for di e craving ku tur esei. Keremi. Señora Mozo, di un tiki mas dilanti, bo stem ta keda un tiki abou, nan ta bisa. Sí? Ya, ya. Asina? Oh, sí, sí. Sí. E presupuesto, e presupuesto. E presupuesto di prevencion. Nos tin ku traha na prevencion. Bo sa ku esaki ta konosí, ke men di un ta algu ku no ta konosí. Basta ai kaba. Foi na gamis wak, for di 1994. Mi ta kòrda ku um, GGD, e mesun epidemio, epidemiólogo ku bo tin awor aki ku ta Ezi Gerstenbluth, huntu ku vários hende di diferente sektor, médiko, paramédiko, ekspertonan, um, a traha riba un um, programa pa prevenshon, pa baha peso, pa hendenan pa obesidat. Nan a wak um, kiko mester, ke men mester lus tur kaminda. Kayanan mester ta bon iluminá. Mester tin um, moveshon, pro, um, posibilidatnan pa bo move. Mester traha na kuminda. Tur esei tabata kla pa kuminsá un pilot. Un pilot den algun bario. Ku lo a kosta 20, en total mi ta kere lo a kosta 20 miyon. Niun hende no a pick it up. Ja. Pasobra nan ta haña 20 miyon ta muchu hopi sèn, pero pa bo wak ki bo ta gana bèk di e remedinan ku bo ta paga, ku ta muchu mas tantu ku esei, si bo a implementá esaki. Anto ora bo implement'é, bo ta haña hende salú. Pero e ora ei e industria farmaséutiko ta pèrdè. Esnan ku ta bende remedi ta pèrdè. Imaginá bo ku ora bo bin ku un programa di prevenshon, ki bo ta gana di obesidat? Bo ta bai haña 90% di bo diabétikonan bo ta spar. Ke men di, bo a redusí e chèns pa haña diabetes ku 90%. Bo a redusí e chèns pa haña problemanan kardiovaskular ku 80%. Bo a redusí e chèns pa haña kanser di tripa ku 70%. Dikon nos no ta hinka den prevenshon? Pasobra e ora ei tur e sangnan ei, tur e plakanan ei ku e e hendenan den e industria di farmaseutiko ei nan ta pèrdel e. E úniko manera pa bo bisa bo ta bai traha na gastunan di bo salubridat. E úniko manera. Sí, interesante. Awor nos manda un película. So ke tu bai tema ta i ma gosa ku bosnan partido a bisa waki. Nos ta bai papia di kiko fulan no a hasi, nos ta bai bin ku kosnan konkreto. Tal problema nos ta bai solushoné ku un so ku ku nos vishon. Ban wak e video. Sí, esaki duna nos un bon bista di kiko nos ta permití tuma lugá. Awor, ami tin problema si bo permití ku ei tuma lugá, pero riba sierto momento mester kòrda ku ta nuebe playa so nos tin. Playanan públiko popular, bo a drecha Marichi, pero bo ta bisa, pero mi por hasi nada pasobra mi por basha un breakwater den na Marichi pa krea un playa. Pero bo ta permití esaki si tuma lugá. Kaminda a krea un isla, anto bo mi ke sa kiko ta e formula ku ta usa pa OZB. Uno, bo a kue tereno di awa sin permit, ta kuantu bo tin di paga p'esei, anto e OZB ku nan ta subi kada bia Ta kani mi pa mi kani bo, gobierno ta usa mesun formula of ta tin mag di bay drumi un par di siman gratis den hotel anteori e gobernante ta bira wowo y e no ta hacié. Mescos ta conta pa Klein Kòrsou. Señora, con bo santa wak esun? Atrobe ta bini ku mi kuminsá na bisa OZB, ami ta kere ku ta un di belastingnan mas inhustu ku a wòrdu introdusi na Kòrsou. Pasobra e ta un imitashon òf laga bisa bo a tuma e over for di por ehèmpel un Hulanda sin tene kuenta ki e situashon ta na Kòrsou. Un hende ku a traha tur su bida pensando ku mi ta bai traha mi kas pasobra esei ta sigur pa mi ora mi tin un penshun ku mi no tin entrada haltu mas ku mi tin un dak riba mi kabes anto e bo ta bai klape un OZB. ora ku e yega na penshun aki ken ken tin trabou mas. Pero laga esei un banda. Nos ta kere ku atrobe e parti di hustisia lei pa un, lei pa tur. Mas ainda bo no ke desaroyá Kòrsou pero ku un hende, dikon mi ta bisa asina mi ta bin bèk riba esei, bo no ke desaroyá Kòrsou pero un hende yega kinan ku su smak propio e ta hasi i deshasí manera ke anto bo ta legalis'é. Anto kiko bo ki bo ki plan bo tin pa e pais aki? Ke men di en bes di bo traha un plan di zonifikashon na drechi anto bo ta bisa e área aki nos ta desaroyá, e área aki no, e área aki ta pa por ehèmpel turístiko, pa bario, konservá. Anto e ora ei bo por permití invershonistanan bini teniendo kuenta ku lei, respetando lei. Pero no, bo ta laga nan bin, anto e ora ei abo tin ku tin ku duna nan eksonerashon riba loke ku nan ke hasi. Anto t'esei ta pone ku bo ta bai a hende ta bai lanta kontra bo. Pasobra esun otro ku si pa nesesidat a traha su kas ilegal, bo ta basha su kas abou, pero den e kaso aki bo ta duna e hende ki eksonerashon. Kema e tipo di komportashonnan aki ta trese desorden den bo pais. Anto esei nos ta mira mas i mas. Esei ta nos problema. Si, Jory, Jory, esaki ta hiba nos na e e siguiente, EOP. Esaki ta e área di Boca Samí. Ta djis pa mi mustra no solamente e áreanan no konstruí, pero áreanan Ramsargebied, anto áreanan asina importante. Pero es Curaçao ta koop, pasobra wak tur kos ta ku kuater mion, bo ta kumpra Santa Marta, nan di man ta kla pa duna tayer Santa Marta na hulandesnan ku ke desaroyá. Anke ku señor Steven Martina ta desmentí esei. Pero t'esei nos ta bay hasi, entregá tur e kòkinan na e europeo, pasobra esei ta bin ku e strategia, no? E ta bin ku un strategia klave, kaminda e ta willing pa skeinbo ku dolarisashon ku ta devaluashon di bo moneda ku 50%. No lubidá, na Europa ora ora a a bai na euro ta 50% devaluashon a bin. Ta nifiká tur kos ta bira mas karu. Anto nan si euro ta duru, nan ta bin kumpra tur e kòne i nana, anto apliká reglanan di trèk, anto nos a kai afó. Nos nietonan ku ta sigui no ta forma parti mas di e Kòrsou ku nos tin awe. Dame bo komentario riba esei. Ta netamente loke nos ta bisa ban pa ekselencia, pasobra nos hendenan tambe a studia, nos hendenan tambe a bai afó bai studia bin bèk. Ta nifiká ku wak Dios un krea nos ku esun ku kreatividat, esun ku inteligensia, esun no, ta sini kos ei a bai. Ke meni tur hende ta nanse ku un don. Anto e don ei bo ta us'é pa bo pais. Den e kuadro aki, ami ta bisa si sèn ta e loke ku ta mas importante pa bo, anto e ora ei bo mes a mata tur kreatividat ku bo tin. Anto si bo por wak kon bo por halsa nivel di e pais aki, pasobra awor aki nos tin e chens oro despues di e covid aki ban krea atrakshonnan di nos pais. Ke men di loke ku tin bunita nos ta hasié mas bunita. Loke ku tin ku e e e yu di tera por disfruta di dje ban krea asina pero ora bo ta krea ku e turista tambe por hasi uso di dje. Pero no por ta asina ku bo ta kue un área anto bo ta trae pa turista anto bo ta ekskluí e yu di tera. Turistanan djawendia no ta bai pi kos ei tampoko. Nan ta bayendo pa nan bai wak kon nos ta biba akinan. Ke men di e ora ei bo tin ku hasi e pais asina atraktivo pa nos mes hendenan, anto pareu e turista tambe ta bin wak, ey ta asina kier nan ki ta biba dushi. Bo ta kere e lugar di Santa Marta ey no, nos no por traha algo bunita atraktivo di dje pa Kòrsou, pa Kòrsou. Sí, sí, Anto sí, e sí. turista ta bon bini, Sí. pero ta pa Kòrsou e ta. Pasobra No, no señora, por keda ta sera lugarnan kaminda Kòrsou su hendenan no por yega pasobra turista ke bin sinta private einanan anto nos di tera no por ta einan. No por. Entonces, señora ta bisa un punto masha clave, no? Pasobra den maneho di tempu, filosofia di tempu, hende ta drumi seis pa ocho ora, despues e ta traha seis pa ocho ora, anto despues e tin di recrea, anto nos no ta creando formanan di recrea di nos poblacion, anto mi ta hasibe e pregunta clave, ya como nan a bisa si no por come autonomia. Hende no ta biba di pan so, sino di tur ekspreshon ku ta sali di for di boka di su Kreador. Nos a pèrdè kontakto ku nos spiritualidat. Dikon mi ta hasi esei? Pasobra si bo por tin amor pa patria, si bo no tin amor pa bo Kreador, anto bo ta abide na e normanan ei ku ta hasi bo mas spiritual, mas felis, pero ku un amor mas kompleto, un amor agape, desinteresá, mará na prinsipio. Ami señora su punto di bista. Bo sa, mesun kos ku e kurpa di hende ta konsistí di materia, nos tin un espíritu tambe i un alma. Anto, nan por bisa kiko ku nan ke, pero asina ta. Mesun kos ku bo ta duna e kurpa kuminda, bo tin ku duna e espíritu tambe kuminda. Anto, nos Kreadó a traha nos pa tin komunion ku nos. Dikon? Pasobra sabiduria ta bin di dje. Anto, einan mi ta bin ku un parti di buki ku hopi hende konosé, kaminda Salomon a pidi sabiduria. Anto, pa bo haña sabiduria, bo tin ku apartá bo mes hopi biaha, buska kontakto ku bo Kreador pa e duna bo inspirashon. Pasobra dje einan e ta bin. Salomon no a pidi plaka, el a pidi Sabiduria, anto p'esei el haña tur otro kos. Den e kaso aki, ora nos a mira hende ta kore tras di sèn, nan ta haña sèn, pero nan falta kreatividat, nan falta amor, nan falta, laga nos bisa, felisidat, pasobra bo no kumpr'é ku sèn. Anto nan ta bira pober. Pober spiritualmente, anto sigui kere ku nan por yena e bashí ei ku plaka. Anto esei no ta bai. Anto Es mas, un hende ku ta duna no tin asta investigashon a sirbi ku e. Hendenan ku ta duna ta mas bendishoná ku esun ku ta risibí. Pasobra ora bo duna, anto bo mira ku e hende a bira kontentu, el a sintié bon. Abo a haña bendishon, anto nan no sa di unda bendishon ta bin. No, asina. No, señora bisa un par di kos masha klave mes awor aki, pasobra e ta hiba nos ariba sierto momento ku si bo tin pas mental no, ami a iglesia bisa nan ora mi ta kla pa bin Kòrsou bèk despues ku mi a bai pa sinku aña, mi ta ta binti un aña na Hulanda, mi di shonnan ami ke bai Kòrsou no pa mi sinta laga bientu kore riba mi no, anto kòrta riba mi pasobra mi ta kai den rèchi. Hendenan ku ta kore baiskla ayer ántes no, si bo baiskla no ta bon hinká den otro, ora bo kambia speednan e tin di yega un momento ke ta hasi tik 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 tik, bo ta pusha hopi pero bo a kai den rèchi, ta nifiká bo ta den armonia ku e pais den kual bo ta biba. Anto Cuba a traha riba e parti einanan, riba e parti tambe di e kultura. Ke si e spiritu ta importante, e parti spiritual pa bo den armonia ku bo Kreador. Anto e parti kultural ta kon nos a kòrta den nos kultura den manera kruel akinan. E kos, e loke ku nos a hasi kardinal akinan na Kòrsou ta nos a neglishá nos enseñansa. Anto e enseñansa si bo bai bek bai wak varios otro pais nos ta hopi atras, nos tin un retraso pasobra nos no ta ni duna nos yunan e loke e balor di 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 sa nan historia. Kon bo ta hasi desaroyá si bo no tin un historia? Ta p'esei nos hendenan ketu bai ta fihá riba eksterior. Loke bin di Merka ta bon, loke bin di Europa ta bon. Anto kiko nos mes tin? Wak, nos tin no. Poko dia mi a tende minister president menshoná e koki. Mi a pensa, bon ya, mi ta spera ku e ta komprondé berdaderamente kiko e ta bisa. Ku nos a lanta ta dominá kuater idioma por lo ménos aki na Kòrsou. Niun pais na mundu ku bo yega bo no ta bai haña koe. Ke men di, si bo no por realisá e balor dje kos aki, un hende ta bini kinan merikano. Merikanonan ta ingles so nan sa, nan sa nada. Fransesnan, franses so nan sa. Hulandesnan, awor aki nan a bira ta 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 deal un tiki den ingles ku ke kone, pero bo a yega kinan bo ta komuniká, bo ta bai unda ku bo ke, banda riba, banda abou, bo ta komuniká den bo idioma. Ta p'esei nos tabata asina spesial den e paisnan ora nan ta skohe kua pais un turista ta bai. Pasobra e ke bai trankil sintié trankilo. Awor, nos tin muchu mas tantu ku esei, nos ta kreativo. Dikon mi ta menshoná kreatividat? Ora bo no lanta den abundansia, bo ta siña ta kreativo ku loke bo tin. Anto un hulandes, mi ta kòrda ora mi a bai Hulanda ku diesocho aña, Bo ta keda asombrá kon nan ta kue un sèt di stul bon bon benta afó. Sí. Bo ta keda asombrá kon nan ta kue un radio bon bon benta afó. Bo ta kue e sèt di stul ei fur'é nèchi nèchi pone tur hende kere stul nobo. Bo sa kon mi ke men ke men di e parti kreativo ku nos tin, tin hende ta traha instrumento aki bou na Kòrsou. Niun hende no ta papia di nan. Nan ta di basha lus riba nan. Um, anto no kualke instrument, instrument, bon instrument. Sí, anto internacionalmente rekonosí. Sí. Anto bo por yuda mi buska hendenan aki, Tico, pasobra no. Bo por laga. Yuda mi buska nan, pasobra nos mester um, Pone luz. Pone luz riba nan, pasobra mi sa ta tin un ku ta traha violin, ku tur eseinan, cello, mi ke pa nan bin dilanti. Pasobra ta hendenan kree. Mi tata, dia mi ta chikitu, a traha un kuarto ku nos. El a sinta ku nos, mustra nos kon ta traha un kuarto. Nos mester yud'é, tiki tiki traha e kuarto. Ke men di, um, pa mustra bo kon kreativo nos ta. Ora bo ta pober, ami ta yama esei pober. Ami ta yama esun ku tin ku bai pa kus tur dia bai kumpra e, e, e tur kos kla. Pe, esei mi ta yama pober, pasobra si nan sera pa kus un dia, bo trae. Sí, nos a kòrda Ompie Ellis. Ompie Ellis ta tin na televishon e muchanan ku tabata traha nan mes instrumentan antes ta pone contest di nan na televishon. Hopi di nan a bira músiko, bon músiko. Ta kon bo ta stimulá e abilidat di e ser humano den un forma positivo en bes di hinka nan, e ta drop out, e ta push out, anto pusha nan den direkshon ku ta bo ta Nos, no, nos tin ku kuminsá E kinan nos bisa no, media ta pa kosnan ki bo tin ku usa nan. Pa kosnan positivo ku tin den nos pais. Ke men di basta ban riba kosnan negativo, pleitamentu ku un tin mester, atrobe pleitamentu no ta hiba bo niun kaminda ku ta destruktivo e ta. Ke men di laga nos ban buska e kreatividat aki. Ami ta bai menshona bo señora Constancia, mama di Jacinta Constancia, e señora ki ta hala caña. Segun mi e ta e último hende. Ke meni, e tipo di cosnan aki nos tin ku trece nan dilanti, conserva nan. Nos yunan no sa di con nan ei, pasobra no a ta mustra nan ku no, tablet, wak kon dia nos tin yega kinan, kon bo ta kumpra e iPhone di mas moderno. Esei nos ta bai, pero lubida Kiko nos tin? Si internet kai afó mundialmente un dia, bo sa kiko ta pasa? Hendenan ta haña crisis mental. Mi ta kere. Nos, pero nos haña trankilidat tambe. Mi ta spera ku nos trankilidat solo keda ke radionan outlet. Mesa, nos ta komunika na derecho ku televishon. Pero na serio mi ta kere ku e kos aki ta pobresa, bo ta empobresé un pais. Mentalmente, psicológicamente, anto na final físicamente tambe. Pasobra un hende ku no ta creativo e no por yega den un situacion di crisis pa crea pa su mes. Esei ta difícil. Sí, anto un hende ku no ta balorá manera, mi a keda altamente sorprendí, pero tambe ma gradisido di invitashon di e grupo ku ta ku ta guiando e proyekto di e edifisio bieu di Sint Elisabeth Hospital, kaminda nan a buska un kompania hulandes spesialisá den kue áreanan, misanan, kloosternan, duna nan un toke nobo ku ta harmonisá e pais, e bario ku desaroyonan nobo integrá un kantidat di kos den dje. Anto esaki ta preokupá mi. E ta preokupá mi pasobra Hamelbergweg finalmente a kòrt'é ku nos mashupi plaka, a disidí kambia e liña, pero kòrta Sint Thomas College, kòrta e edifisio. Ban wak kon Hamelbergweg ta bai bira, anto wak e edifisio kaminda e tegelnan ku e seur Ku tin mais di 60 i piku aña. Lood en glas. Mañana ta lood en glas. Sí. Pasa kaminda tin e nos a mira e e containernan i nan ta entrada di Hamelbergweg. Pero esei tambe bo a move e direkshon unda. e markamentu di e parti históriko ta ku no. Anto EOP e ta konta pa nos so òf gobièrnu ta kambia ora ke òf si ta un proyekto hulandes manera den boka di siudat ta bringa ku Randy Neumann bisa ey bo por traha un piso mas anto awor aki ta kue e nena aki duna nan tres piso mas anto un edifisio ku no ta akoplá ku por pone ku UNESCO ta saka nos for di e lista ku nos ta den. Ey bo punto di bista. Bo sa Tico, danki Dios pa korte. Tin bia hende ta wak korte komo algu negativo, pero tin bia korte ta duna nos un balor agregá dor ku lus ta basha riba e problemátiko. EOP pa hopi tempu nos a kere ku ta un lei. Anto e no ta un lei. Den un kaso den korte último el a sali ku e ta un landsbesluit. Ke men di hopi tempu a hasi mal uso di e EOP aki, en bèrdat apliken aplikando pa sierto hende sí, sierto hende no, ora nan ke, ora nan no ke. Dikon? Anto nos ta bisa ku ei hopi por rabia. Ora ku bo no ta aplika lei, bo mes ta habri espasio pa korupshon. Pasobra ta nifiká ku un bia bo ta us'é sí, un bia no, anto yori Un hende yega bisa bo, Tende, ami ta bai duna bo tantu sèn pa bo laga mi konstruí e edifisio aki tòg. Anto e tabata sosodé. I ta sosodé por ta te ainda tambe. Pero e espasio ei bo ta kre'é. Anto, en bèrdat, no ta konosementu no tin, pasobra ke e minister aktual, tantu minister di VVRP aktual i esun promé, nos tur a bai seminarionan huntu, nos a bai for di 2016, mi ta kòrda nos tabata den seminario huntu na Miami kaminda tabata tin e islanan chikitu ku tabata desaroyá, ku tabatin un eksperto einan a bisa nos bai bèk kambia koki mas pronto ku ta posibel pasobra si no bo ta keda knabel na bo áreanan ku de facto bo mester a konservá nan, anto e ora bo bai wak na final bo pais ta un pais desorganisá ku kisas a pèrdè tur su balor ke tabata tin. Anto e balor ta por ehèmpel e e hospital ku nos ta bisa ku tin su balor ku e konstrukshon antikuá aki pero hopi di hopi balor dor di e EOP si bo no paga tinu Anto nos ta keda mantené EOP, keda mantené portanan habrí pa tur hende hunga i hasi i deshasí, anto e rei bo ta end up ku bo ta pèrdè edifisionan di balor, bo ta pèrdè strukturanan di balor, bo pais ta bai bira un ròtzooi. Anto ta esei ta e kos ku nos ta propagá p'e. Akinan nos ta mira e área ku bo ta mira te den huki rèks akinan di bo pantaya, no, e parti rèks einan, te na e e gebou blou einanan ku ta e tualèt, ta un tersera parti, ta fe kaminda e matanan aki ta te einanan, un tersera parti di nos playa Nos ta sakrifiká loke nos ta pone bou di un preshon enorme pa e kapasidat ke ta tin ke no tine mas. Anto e bista estétiko bunita ku a hinka nos den e dies top beachnan di mundu nos ta pèrdé. Tòg mi ta wele pasá ora nos pasa den e ko'i no mira e kolorido di awa kinan. Fo'i blanku kore tur e kolónan di awa turkuas A berde turkuas bai bira blou skur mas pafó. E punto ta, kuantu playa públiko nos tin ku nos por hasi uso di dje? Anto kon nos ta ban regla kosnan di manera ku nos no ta bai tende ki rato, ey, nos ta bai basha tur kos bèk abou pasobra tòg e no tabata e bon desishon. Bon, um, ta, um, Tico, mi mes, um, na prome instante, ma wak um, e raportaje aki na televisión. Anto, um, e mi tin ku bisa que la duna mi un otro impresión. Ku e, e construcción ta un kos um, monstruoso. Pero ora ma bai wak Anto laga nos kuminsá na bisa ku tur konstrukshon ku bon ta kla e ta mahos, e ta hopi mahos. Anto den e kaso aki tambe. Pero ora mi a mira kon e ta konstruí, e no ta dje mahos ei manera televishon a mustra. Anto p'esei mi ta kere tur hende ta bon pa nan bai wak, no ota, ota sin mas. Bai wak pa bo mes. Anto wak si berdaderamente e ta mahos. M'a saka potret tambe i ami ora m'a mira e construccion ta kontra di e baranka ke men e ta kasi kontra dje barankanan i mi no a haña impreshon ke ta un tersera parti dje playa pasobra si bo wak bon rechts kaminda e edifisio blou ei ta e ta un kontinuashon di e pd bai kontra di e baranka grandi ku bo ta mira. Sí, asina ki ku asina ki. I mas ainda e pilanan ku t'ei, mi sa ku ora ku boso a bai boso a mira ta tin serunan di santu pone un otro un banda. Sí, pero tin un pilar ta para te akinan, te aki den, te den, te den kaminda e shòki ta awa aki kanando, tin un pilar te den awa akinan. Sí, pero riba e kaya pa bai knip tin seru di loke ku nan a koba pone einan pa nan bin yen'é bèk. Ke men di, ora ku e kaba, mi ta manda potretnan pa bo, sí. Sí, sí, sí. Ora ku e kaba, e pi e paso ei, ei bou bo por kana gewoon ketu bay atrobe bek manera promé. Anto, hopi hende ta kritika dikon nan a konstruí e patras, mi tambe pensa esei. Pero ora bo wak patras, e ta muchu mas haltu, e ta papiando di 12 meter di haltura ei trasnan. Ku si bo bai traha un rampa pa e hende ku rolstoel bako, ora bo e mester muchu stijl tampoco, e hende tin ku papia, tin ku subi bek. Anterior e etapanan ta muchu mas largu ku kasi bo ta bai kubri henter e strand, ke men di bo no por trahe e trasnan. Ku por tin solushon si, mi ta kere tin solushon. Pero no e trasnan. E parti dilanti ta 5 meter so ta tin diferencia. Ke men di a parti a base di sei nan a trae construcción asina. Bo mi pregunta ta kon e producto final ta? Pasobra esei nos un mira. Den construcción semper ta mos. Anto abou e pilanan ta netamente pa bo no kita e playa. Pasobra ora bo yena e bek bo ta haña un pida strand pero e bou Wak bon no ta landa e bounan. Tur hende ta bai landa e parti un tiki mas leu. Pasobra bo drenta awa, e bounan ta yen baranka si. Pero ami ta kere ta un proyekto ku mester reevalué si tin tantu krítika, mester mustra ki e produkto final ta, anto wak si t'esaki ta loke ku nos ke si òf no. Mi ta kere esei sí mester ta na su lugar. Sí, no, ta bon, no, ta bon pa nos wak e e punto ta ata ata e e e e potret di Correcto. Esei, ke men si bo wak bon, kaminda e baranka nai ta ku tur e pilanan e kosnan nai, tur ta wòrdu yená bèk. Ke men di ku e santu ku nan a koba. E no ta bai keda asina aki. Si bo wak asina aki, e ta parse komo si fuera e ta tapa bo bo bista di di e playa, pero m'a para ei riba nan, anto mi tabata mira e playa por completo. Es mas, ora bo ta riba e parkeerplaats, bo no ta mira e construccion aki. Pero atrobe, ami ta kere ku laga nos, e ta momento pa bo pone tur kos riba un rei, kiko ta bai bini, kiko e kos final ta, anto M'a komprendé ku nan a papia ku hopi hende, nan a papia ku asta hendenan ku ta ku ta desabilitá. Si ta asina ei, anto bo ta bisa nan a evaluá e koki. Pero laga nos ban wak kiko e minister ta bisa djis aki den su rueda di prensa, anto pa tur problema tin solushon. Sí, ami bèrdat ta ku bo ta hasi bo playanan aksesibel pa hendenan di pa tur hende por ta asesibel na dje, inkluso hendenan ku desabilidatnan físiko. E pregunta mas klave ku bo tin di hasi ta kiko ta bo horizon pollution ku bo ta bai hasi, kon bo ta mantené e parti estétiko. Pasobra bo ta rate un un playa, manera e playa ke bira un di dies mihónan na mundu sin ku ta tin wc ainda, sin ku ta tin fasilidatnan di di komementu ni dieta. Nifiká, bo tin di hasi un análisis kiko ta bo kapasidat máksimo di ke playa por karga, anto huntu ku esei kuantu mas bo tin públiko. Ta kua nan ta? Esnan ku bo tin públiko ta konosí to, kua ta e playanan públiko ku nos tin. Anto kua. Lo bo bisa, lo bo bisa no trae einan mes mes mes. No, no, no. Bo tin di, bo, bo tin, manera bo ta bisa ku bo papia ku hendenan di desabilidat paso un hende dos aña pasá a kai. No, bo tin di bisa mi e kapasidat pa e área ei ta tantu. Tin tantu mil hende desabilitá desabilitá lokal ta hasiendo uso di dje kaba òf lo por hasi uso di dje. Tin asina tantu turista ku nos ta hañando. Anto e sifras ei ta bai hasi duru pasobra bo skohe Westpunt. Pasobra bo no por hasié na Westpunt. Pasobra e ta un monster na Westpunt. Anto bo ta eskohe e playanan mas klave, anto ora bo ta bin ku maneho di gobièrnu ku ta bisa mester tene kuenta ku esei no nos playanan públiko so, sino bosnan ku tin playa privá tambe mester hasié asesibel. Di repente ora ki bo ta hasi ta, bo ta permití rònt Kòrsou pa un kantidat di playa tin e fasilidat ei. E preshon no ta bin riba un playa so, sino e ta wòrdu partí den tur e otro payanan. Pero si mi no compro, si mi a comprende bon, mi a tende minister um, Zita Jesus Leito ora la gaba e proyecto ei a bisa si ku tur nan playa, nos playa ta bira. Sí, pero e punto clave ta mester ta transparente den esaki paso e pueblo, paso wak, a trae rampa no. Pero un musa no sta na un nene de biba den awa. E kos di mas importante kon nan ta yega den e awa ei ta un sistema spesial e ta. Anto unda bo ta ben ke pa un resultado bo ta bolbe kita luga kaminda Sí, bo sí. públiko No, normal. no sa ta hasi e pregunta nan tambe. Mes un bon pregunta nan bo tin. I um, pero mi ta kere ku e proyekto aki bo sa problema ku um, kisas no a presente a bai e bounan bai para bisa ta bai bin kiko hasi bonita pero no a presente driedimensional nechi pa hende mira. Anto, anto, a- anto antes como ta bende e tipo di koni? Bo ta bende nan toch ku un maquette, ha? Bo ta haciendo cayente pa e kos ku maquette, pero ta purá pa hasi e kosnan lihe lihe. Anto mi punto clave ta tambe, ke mishi CTB ta duna ningun conseho? Nan ta ta arquitecto anto? No, anto wak mi rato. Anto ke mishi CTB ta usa su onderhandse bidding? Anto ora esun ku no a ganele ta 3500 mas alto, bo ta bay kombersá ku nan ku ta violashon di bo prosedura. Kon mi bai kos di komo bai ku esun ku ta ta esun ka gané? Di kon bo bai negoshá ku nan? Ken bo ta pa negoshá ku nan? Ki interes bo tin pa e negoshá ku nan? Anto tur esaki ta pasobra e politico gobernante ta drenta den Curoil, ta drenta den RDK, ta drenta den Aqualectra, bai cu e cen pa haci su proyecto sin di no di bin parlamento. Ta esey ta nos problema. Anto nos no tin e leynan cu ta protege, pasobra mester a pasa un ley nacional cu si ta asina importante cu nos a habri un mercado di hende deshabilita. Pa hende na drechi mes un tin nada recreativo. Um, no, wa, bo sa, um, mi ta kere ku bo tin ku wak um, e desaroyo na internacional tambe ku nacional ku ta bisa bo si ku bo tin ku um, incorpora e hendenan desabilitá ku nos ta hañando mas mas den bo komunidat, anto duna nan aksesibilidat. Anto tipo a drecha Kenepa, Kenepa ta un di nan ku a drecha último tempu. Ba traha un parkeerplaats, um, ba pone parkeerplaats pa hendenan ku rolstoel tambe. Pero ora nan yega ke rolstoel nan kinan ta hasi? Si no e ora e bo parkeerplaats no mester tin nan tampoko. Pero a mi ta Pero kere ena, ena no ta haciendo un par di denkfout, pasobra ora e yega ke rolstoel e bin ku un auto. Antes por a ba bai bou. Ta aya bou nan bo mester a laga e yega ke auto ba su rolstoel. No, pero Aya digo, bou ba serio. E bou nan ke auto, bo sa cuanto bo ta coba wiel pa bo subi arriba. Anto esei bo ta drecha mucho mas barata. E único kos ta ku mi ta mira ta ku ta hasi e proyectonan kaminda bo ta Bo, bo tin di hasi mas gastonan pasobra tin un hende finalmente tin un motibu pa kual e ta trae dje. Anto, mester investigá e tipo di kos aki nan. Awor, wak kiko ta mi rekomendashon? Mi rekomendashon ta masha masha fásil mes. Solushon basha monstre bou. Definí kiko bo ke, pasobra bo tin di definí dikon bo a sakrifiká bo úniko, úniko playa internashonal rekonosí. Bo a skohe si ku bo no ta bai West Punt. Pero bon bisa mi ta bai hasiele pa kuminsá, mi ta na Marichi, pa kolmo nan a traha dijknan ku awa ta, en bes di awa bai laman, ta bai kas di hende bai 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 okupá. Bo no a bisa mi ta hasié na Playa Kenepa chikitu pa kuminsá, anto mi ta hasi unu ayabanda na na parti oost ku west di Kòrsou pa kuminsá, anto mi ta mustra bo e ta bira un maneho ku a bai gobièrnu, e ta un maneho aprobá, anto a base di esei un ta maneho pa handicap. Sino bo ta bisa, manera un meneer a bisa, mi ta buskando sertifikashon internashonal. Sertifikashon internashonal di mi playa i di mi awanan di playa. Awor si bo ta basha porkeria den e awa, anto bo no tin maneho dje esei, bo ta gañando nos atrobe no. Pasobra ta en en, no ta en òf. Bon, ami yega wak, mi ta bai manda bo potret, rampanan mas fastioso ku esaki. Mi ta di akuerdo ku un rampa mester ta di tal manera ku no ta afektá bo naturalesa. Anto, ami lo kier a mira den e kaso ki sí e produkto final. Lo mi ta kier, ke men nan mester tra, nan por trae tres dimensional mes pa nos wak kon e ta bai bira. Pasobra um, a base di esei bo por husga mas mihó. Pasobra manera nos a wak, nos a bai personal bai wak, nos a haña ku e no ta ni mitar di e um, laga nos bisa e loke ku nos a mira na televishon ku ku um, riba Facebook ku ta asina fastioso. Pasobra bo tin ku wak ke ta pas den e e naturalesa si of no. Pero um, ami ke mi tin gana di sa e manera ta bisa awe, pasobra ami ke komprendé Tambe, ta kon el a yega na e, e desishon pa un bia bo ta bisa ta bunita, anto e otro un bia bo ta bisa e ta fastioso ku abo no a duna permit because e kos ta konfundí hende. Sí. Pasobra si bo ta haña bunita, bo ta haña bunita. Si bo ta haña maos, bo ta haña maos. Si e ta daña e bista di e playa, e ta daña e bista di e playa, sí of no. Pero e kos no por kambia di un minister. Un minister no por bisa ku e ayer la e nechi anto e ta bai hasié tur kaminda anto awor no. Sí, anto a traha un paper riba e kòkinan pasobra tin un par di dokumentashon ku no tin òf nan tin di produsí. E dokumentashon kon bo a analisá tur bo playanan. Pasobra una bes ku bo bin ku maneho nashonal pa e grupo ei bin, ami ke sa na unda bo ta bai permití na turistanan ku hedonismo ku tambe tin derecho pa bai hasi nachtstrand. Ke si di bo ta hasi un maneho nashonal, anto a base dje maneho nashonal bo ta bisa, ok, kua ta e playanan ku lo mi no mishi kuné? Mi no no playa lo ta ta, bo no ta mishi ku playa Kenepa. Tur sobrá kaminda hasi kiko ku bo ke, playa Kenepa no. Anto no bin bisa mi di parker pasobra e rèkòrt di organisashon di kosnan grandi na playa Kenepa ta mi tine 8000 hende. 8000 hende. Tambe nan a pone kos na laman, parakaidisnan bula bin bai nana, promove un aktividat ku awor nos a mira realisá ku vakansi lokal interkambiá ku turista ta permití nos desaroyonan nobo i nos tin di kuida Playa Kenepa pa e maneho no bai den hende lokal ni tampoko e hulandes bin kue nos Playa Kenepa tambe pasobra ta bin ku un plan patras kita hasi ke dam. Ante dam patras un hende pensa ta konta bai hasi e dam ei di manera ke awe nos ta want'é ke no ta bai afó sin ke ta bira un peliger anto ku bo por bai kano den dje ku bo basi desaroyo. Masha bunita. Ami siempre a retras nan. Bunita, bunita. Masha Es bunita. decir, e plan no ta completo. Ke decir di ku esa historia ami ta wòrdu bisa solushon di ku vos basha e monster abou, drecha e playa, definí e trayekto pa sertifikashon internashonal, Definí unda ta kondishoná playa pa hende ku desabilidat. Motivá doñonan di playanan privá i públiko pa nan tambe hasi meskos. No ta nan ta informá pueblo unda i kon e ta bai hasi, e ta bai e ta bai bini, kuantu e ta kosta i segun ki fase. Ante ora nos ta ban komprondé otro ku nos ta bèrdat bon bezig, pero nos ta bon bezig. Nos ta slice e salami ora nos ke pa nos hendenan saka bentaha. Semper bai nos ta mira manera komo si fuera esun ku ta tuma e desishon ta slice pa su amigunan drenta den. Anto e mester ta, no, slice manera bo ke, pero ta pa pueblo keda kontentu, no ku sufrimentu. Sigur, sigur. Ami ta kere ku um, e partisipashon di pueblo ta hopi importante ora bo ta bezig ku un proyekto. Anto, um, e, e un kos sí mi ta kere laga nos hasié di un manera objetivo Sí. ku um, mester duna tur informashon. Sí. Anto, en bèrdat, den kua konstrukshon ku bo tin e konstrukshon ku no ta kla ta mahos. Anto, um, nos mester mira ta ki boso intenshon ta ki e, e produkto final lo mester ta. Mi ta kere esei sí la karese. I um, mucho a bai pron ku un kos ku Ku no ta kla. aí, ku no ta kla. Entonces ta jammer, pasobra el a krea basta konsentrashon i um, ami ta kere ku awe. Awe te dia. Awe te dia of den pro den den futuro cercano. Porque por tempo atrás e maquete awoki of e e driedimensional awoki, pero e tin ku bin kuné si. Sí. Awor un pregunta. Um, Movimento Progresivo, kiko ta e siguiente stapnan ku nos segun ku nos ta bai den intensivá e kampaña ta informá pueblo? Kon nos ta bai hasi motivá e pueblo pa e komprondé e ròl klave ke tin di vota mientras tanto ke ta bisa eigenlijk ta pa spek en bonen ta eskohendo pasobra ta finalmente ta Hulanda ta e manda ku su koche òf e rumannan e koche. Bo sa, si nos kohe ehèmpel di e elekshon na Merka mes, bo tin un pueblo awoki lastimá, bo tin un pueblo lastimá ku ta heridá, rabiá. Anto e ora ei lo bo tin ku stimulá nan ku netamente demokrasia tin ku funshoná aki. Anto demokrasia signifiká ku abo tin e poder di vota kambia kos. Ora bo wak e fiesta ku nos a mira na Merka ta tuma lugá, mi mes a keda asombrá. Masha grandi mes. Ta nifiká ku ta un opreshon inmenso tabatin riba e hendenan aki. Ke men nan a haña un liberashon total. Anto mi ta kere ku partidonan serio mester por duna pueblo esaki. Anto p'esei nos a bisa, nos no ta bai partisipá den pleitamentu. Nos ta bai bini ku nos proyektonan. De facto, pronto nos tin un proyekto di lei, un kambio di lei ku ta bini spesialmente pa e e hendenan, um, e penshonadonan. Pasobra hopi bia ta lubidá riba nan ku um, ta bin ku mas i mas peso. Chika ta chika nos. Mas ke men di kaminda nan ke aportá kaba na nan komunidat, anto nan ta haña mas i mas peso. E no ta un kos tremendo grandi, pero en ieder geval mi por bisa alivio pa algun sigur. Anto nos ta bin ku mas proyekto, pero ta di e forma ki nos ke mustra Kòrsou ku por. Nos no ta bai bini ku promesanan bashí. Nos loke nos ke hasi ta nos ta bini ku formulanan kaminda bo ta halsa e forsa di kompra. Dikon? Den un periodo di krísis, hopi hende a pèrdè trabou. Bo no por bini ku medidanan mas riba e hende aki, anto ke no por sali di kas kumpra nada. Bo ta bis'é keda den kas, el a pèrdè trabou, en tin nada. Anto e tin sèn tampoko por hasi nada. Nos ke pa e hendenan tin un forsa di kompra ku nan ta kuminsá stimulá e ekonomia lokal. P'esei bo ta nan ta bisa bo tur kaminda ora bo ekonomia ta stanká, hisa e forsa di kompra di e hendenan laga nan stimulá e ekonomia lokal. Kuminsá ku esei. Nos proyektonan ku nos a bin kuné grandi, mayoria di nan ta proyektonan kaminda nos ta buska pa pasobra no tin hopi sèn, nos no por fia sèn, ku tòg tin formulanan internashonal ku bo por usa pa yuda desaroyá bo pais. No ta nos a inventá nan, nan ta aki, pero nos ke hasi uso di nan. Pues, proyektonan ku ta bin ku trabou, proyektonan ku ta bin ku entrada, ta kosnan básiko nos papiando aki. Hisa forsa di kompra i naturalmente hasi nos Kòrsou un lugá mucho mas bunita di ta, un hogar, no un pais simple, pero un hogar. Hopi bunita. Awor, kon nos ta ban logra ku por pone preshon ariba e ministerionan di labor pa nan kuminsá bin ku sifrasnan, kuantu hende pèrdè trabou, kuantu hende a drenta awor ku e turistanan ta drenta, kuantu mas lo drenta, ki okupashon nos ta bai tin. Anto finalmente riba bo lista bo por hinka e lei di turismo mami. Sigur sigur, bo sa ku turismo tabata un parti biaha pa Sí, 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 sí. Nos Mi kardinal. ta tei. Ah, bo tabata invitá Mi- lástimamente. No, so bo sa sinti mi peso no. Lástima, no, no, pero nos no tabata tin konosementu di bo, sino lo bo tambe tata eerste rei. Sí. Pero sigur um, turismo ta keda riba serka nos. Sa, Um, sa. na primer lugar, pasobra e ta un pilar ekonómiko ku nos ta keda para p'e. Nos tin tambe ku nos ta stimulá e e apertura ketu bai di um, refineria pasobra nos no ta kere ku bo shut down e kos aki si bo no tin alternativa ainda. Tanten ku bo no tin pan riba mesa bo no por sera refineria. E ta un kos fafelo pa e hendenan tende kisas ku ta wak e huma ku ta sali for e refineria, pero nos ta kere ku ora ku bo ta remplasá refineria bo mester tin algu dòbel mas mihó na lugá. O tene, señora, wak un cosa que na. Esaki ta di señor Michael Belioso, tende, por fabor, kita e kos i benta afó. Tin rolstoel ku tayer hanchu speshal pa kore bana awa. Aki na Hulanda nan ta pas'é na reklama na televishon. Kita e pasobra e ta hopi mahos, anto e ta kontagiá e awa segun tempu pasa i e no ta estétiko. Si tin e tayer hanchu ni nana no. Ban wak dikon nan aktivá un grupo lokal di komersiantenan pa nan bin ku e forma neinan. E ta hasié mas barata pa pueblo. Anto e ta un palabrashon so bo tin di hasi ku e playanan ku nan ta bisa wèl bo sa kiko na playa Kenep den hoek i rèks ei nos ta duna einan e ròlstoel ei ta kore. Na playa Kenepa chikitu einan e ta kore. Na Kas Abou einan e ta kore. Anto bo ta bin ku un maneho mucho mas rápido e ta kon sektor privá ta mustra dede riba gobièrnu tur ora Anto bo ta bis'é, Abo tambe tin di kumpli. Bo sa kiko lo tabata e solushon mas bunito? Basha. Kiko ei? Basha. Lo bo mester ta tin un lift einan. Anto e kos ei, na, no, pero e kos ei nan no por pag'é. Awo bo. I e mantenshon. Pasobra e bèrdat e ta haltu, nos ta pian di 12 meter, ke men di, si bo ke trae patras, manera nan ta bisa, ta un lift bo mester tin. Ami ta ne, si. Um, si tin ku kite koi ta lef tin ku bin, serio. Awo tende, ami ta un homber, ya mi tin 68 aña. Paso ma mira mi kaba ku 22, 23 aña, ku mi bikini chikita asina kinan, riba mi lomba un servisio speshal ku amor, tuma e neneinan, bai den awa ku nan, deal ku nan, trese nan koi kome, trese nan koi bebe, final di koba bo a paga mi 80 dòler. Dikon nos no stimulá un otro forma pa mustra atenshon ku amor for dje kren normal dje enemy? Nos ta pensa muchu kon mi tin ke proyekto ki gana e plaka, haña un pida for dje pompa e playa. Bo sa, ami ta kere ku manera mi a bisa na prome komienso, tin solushon pa tur kos. Anto, si esaki ta trigger yen idea, anto mi se wak idea nei. Ami ta minister di awoki, pero si mi ta tin ku buska un solushon, mi ta bisa awo sigur lo mai. Esei ta nifiká ku despues di esaki ainda nos por tende di bo komo Sandro ta pensa riba un solushon práktiko pa henter e kosta di Kòrsou, públiko no privá. Ainda bo debe mi un dokumentashon, nos falta un programa ariba e estétika, pasobra bo a menshoná e e proyektonan ku bo a bishitá na Sri Lanka einana. Nos tin di papia pa mira ku bo por hasi e tipo di koni, pero kon bo ta kamuflá nan di manera ku nan no ta einan nos ta mira. Esei bo tin kompromiso ku mi. Sigur, sigur. Anto éksito ku e programanan di informashon pasobra e ta yuda nos Prevení i kuida. Anto felis dia. Como ta nos sistema nobo di komunika? Masha bon, tremendo. Tremendo, eh? Voluntario. Mi Sin censura. Mi ta spera ku bo ta tende mi kachónan grita muchu. No, as a matter of fact, mi ta bló. E nietonan pasa pa mi bisa nan, Bai kue mi kachó pa mi, pa mi lag'é grita un ko, anto nan ta keda trankil. Anyhow, felis dia. Nos ta kaba atrobe. Felis dia. Nos a kaba ku un atenshon speshal na un di nos artistanan ku ta kanta, yora, skibi amor pa Kòrsou den nos kurason. Tende sa. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente y di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su bentaha. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio y solitud. y elevo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Cordileua fue la mar, refugio pa solitud, puro y elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín naviero, caminda vida laga, tantu huella, Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais.